Une inspiration. Les poils du cœur se hérissent, souffle de coyote, les dents claquent. Un enfant dort quelque part. Une expiration. C'est le cœur qui relâche ce que la chair ne supporte plus. Comme un écho, un remerciement, une douceur trop lourde à porter. Un enfant dort quelque part. Une inspiration. 8 ans, c'est un âge qui flirte avec la mort pour une ivresse peu commune, et le manteau se tord dans tous les sens. Le manteau, c'est ce qui est trop lourd et qui ploie quand je me retiens de crier. Parce que putain, tout est trop lourd pour moi. Il y a des jours où c'est tellement lourd dans la poitrine que j'arrive même pas à respirer. Ma faiblesse ressort par les yeux. Dans ces moments-là, c'est comme une envie de gerber tout. Tout. Comme ce qui me tue, tout. Les regards, le vent sur la peau, les prières du soir qui ne s'exaucent pas parce que quelque part un enfant dort, une inspiration et ça traîne. Le manteau est un peu plus léger. Mais il y a un hic. Quand il s'envole, j'ai froid. J'ai tellement froid que ça s'infecte dans la poitrine et cette fois, c'est pas respirer, c'est chanter qui me tue. Avant, chanter, c'était tout ce qui me sauvait et aujourd'hui, j'en suis terrifiée. Parce que ça me dévoile un peu plus, ça rend la faiblesse plus grande, parce que j'ai l'impression que ma nudité, ma lourdeur, je ne peux plus la cacher. Je peux juste lui mettre un voile sur la peau. Il s'envolera presque aussitôt, avec la délicatesse d'un ange, et si enfle la tristesse, elle porte sur le cœur un drapeau blanc tout taché, une expiration. Des fois, je me demande si vous avez déjà vu un enfant dormir. Si c'était le cas, vous ne penseriez qu'avec votre pureté, celle qui dort au fond de vous, parce que vous aussi, vous avez été un enfant qui dort. Et moi, si j'ai un jour été un enfant, j'ai arrêté de dormir un peu trop jeune, la faute à mon ivresse. Elle attaque tout ce qui ne part pas et amène sur un plateau de verre une solitude en cristal, une inspiration. Souffle trombe. Je souffre. Comme une aiguille qui tourne sans s'arrêter dans mon corps, je veux que ça s'arrête. Je ne pense qu'à ça toute la journée, que ça s'arrête. Silence. Tout s'arrête. Le souffle du vent. La peau grésille. Un enfant dort quelque part, et quelque part, un autre attend. J'ai été un enfant qui attend. Mon enfance, c'était l'attente, si on y réfléchit bien. L'attente d'un amour, celui qui est tellement pur qu'il fait chavirer les soupirs des enfants qui dorment. Car je n'ai jamais oublié le moment où j'ai compris que la douceur fait souffrir. C'était dans un silence. Elle m'a dit « Je t'aime tellement ». Elle avait réussi à détruire tout ce qui faisait de moi un enfant. Et pourtant, ces quelques mots sont un fardeau bien plus gros que toutes les blessures qui perlent mon corps. Un amour qui tue. Une pureté dissimulée en une lame de rasoir qui déchire la peau, et sans rien dire, on encaisse, on purge. Car ce silence, il ne part pas. Car ce silence, il ne part jamais. Je ne sais plus si j'ai été un enfant qui dort. Je ne sais pas à partir de quand j'ai cessé de l'être, c'est parti trop vite. Maintenant, quand je marche, c'est comme s'il me manquait la moitié d'un cœur. C'est dur de mourir. Encore plus dur d'accepter que cette enfance, cette pureté volée, ces brefs instants de paradis, je ne les aurai jamais. Mon envol, je l'ai rêvé, imaginé, fantasmé. Je suis un enfant vieilli, dont le cadavre perd des litres de larmes tous les soirs quand plus personne ne le voit, ne cessant de se répéter à quoi bon. À quoi bon vivre quand le bonheur a pour prix des ailes de plastique? À quoi bon continuer alors que le moindre battement d'ailes, le moindre sourire, le moindre geste me coûte un peu plus de laisser partir ce cadavre? Comment vivre sans lui? Comment vivre quand on ne se rappelle même pas de comment c'était avant? Avant que tout ne devienne si dur. Avant, quand j'étais ce gosse qui dort. J'ai pas cessé d'y penser à l'avant, j'ai tellement peur de l'après, parce que qu'est-ce qu'il y a après? Des gens qui m'aiment. Ou des gens qui veulent juste mon corps comme exutoire pour pavaner le leur. Vont-ils me voler eux aussi tous ces grammes d'innocence qu'il reste? Vont-ils me tuer eux aussi? Vont-ils rire de mes cicatrices, de mes peurs ou de mes pleurs quand on m'effleure la peau à vif,
Que vont-ils penser? Que pensent-ils? Que pensez-vous? Vous me terrifiez. Vos regards me terrifient, vos contacts me terrifient, vos voix, ce que vous allez dire après, ce que vous pensez maintenant. Mais le plus triste, et surtout le plus beau, c'est que j'ai tellement besoin de vous. Vous êtes tout ce qui me reste, vous êtes mon espoir. Car j'ai eu beau regarder le bleu du ciel jour après jour, ça n'évoquait que la mort à des yeux d'enfant qui n'a plus dormi depuis longtemps. Vous êtes mon espoir. Vous êtes la richesse que j'attends, car je suis toujours cet enfant qui attend. Un Graal ou une chose qui me fait rire, qui m'éblouit le cœur de toute la violence, de la bêtise, de la haine et de la tristesse qu'on m'a enfoncée lors de si profonds sommeils quand j'étais enfant. Cette tristesse, ce fardeau, cette solitude que j'exulte par les yeux, c'est le trésor qui fait briller l'espoir d'un jour meilleur. Et ce sont vos regards, qui me terrifient tellement qu'ils le subliment. Alors, par votre présence, ça va aller. Parce que vous me relevez sans cesse, parce que sans vous la beauté du ciel n'émeut personne, parce que vos rires me font rire, parce que votre amour me réchauffe le corps, ça va aller. Vous êtes ma pureté, mon innocence, ma beauté, l'espoir que je guérisse un jour. Vos chaos et vos bordels personnels, voilà ce qui me fait me lever. Vous me faites y croire, moi qui ai dû me battre toute ma vie pour respirer. Vous me faites croire que j'ai le droit de vivre. Une inspiration. Dans le dortoir, un enfant dort. Il a des yeux cons. Et c'est moi qui l'ai fait s'endormir.